Shalom man banta kerina perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan Moria kekelengen Tuhan. I jenda enggo isikapken kami bahan PA Morianta tanggal 19 seh ku bas tanggal 25 Juni 2022. Alu bahan ogenta Kejadin 26 ayat 12 seh 25. Enda banci sioge i bas inganta sada persada, temata e me kap sangap i bas dahin. Kekelengen ni Tuhan, adi sioge i bas kitab Kejadin 26 ayat 12 seh 25, ya, ayat 12 lebe, ierdangi Isak taneh e, janah i bas tahun e iperanina 100 kali lipat erkiteken ipasu-pasu Tuhan ia. Kekelengen ni Tuhan, adi sioge kerna bahan enda, enda menceritaken tentang janji Tuhan kepada Isak. Jadi apa saja itu janji Tuhan kepada Isak? Si pemena i jenda, janji Tuhan kepada Isak makana Tuhan atena ncidahken perjanjinNa ras Abraham bage pe man kesusurenna, enda ibenai alu kegeluhen Isak. Jadi alu kata si deban, makana Tuhan atena, kesusuren Abraham enda seh kelebuena la saja Isak, tapi arah Isak enda pe ibereken Tuhan, kesusuren si melala. Jadi, banci sioge i bas ayat 24b, ya. Ayat 24b siidah i jenda makana, adi sioge mulai dari atas, i bas berngi e icidahken Tuhan bana man Isak janah nina, enda me i bas ayat 24b, ya, "Aku kap Dibata bapandu Abraham. Ola kam mbiar. Aku ras kam, Kupasu-pasu kam, janah Kubereken man bandu kesusuren si nterem erkiteken padanKu man suruh-suruhenKu Abraham." Enda me janji Tuhan si pemena nandangi Isak. E me kap, Tuhan masu-masu Isak bage pe iberekenNa kesusuren si nterem erkiteken perpadanenNa nandangi suruh-suruhNa Abraham. Kekelengen ni Tuhan siidah makana segedang 20 tahun perjabun Isak ras Ribka, la lit pupusna. Tapi rahim Ribka ibuka Tuhan, kenca Isak ertoto alu tutus nandangi Tuhan. Itulah janjinya yang kedua tadi. Jadi, si pemena ndai janji Tuhan nandangi Isak e me kap, makana, Tuhan atena ncidahken perjanjinNa ras Abraham lewat kegeluhen Isak. Erpalasken Kejadin 26 ayat 24b enda ndai. Si peduaken segedang 20 tahun, la lit pupusna, tapi ketika dia tutus ertoto nandangi Tuhan, i jenda ibukaken Tuhan rahim Ribka enda, e makana Ribka akhirna natang tua. Jadi, si pemena janji Tuhan nandangi Isak, iberekenNa atena kesusuren si nterem, janah si peduaken memang janji enda terjadi nandangi Ribka e me kap ia natang tua. Janah, si peteluken i jenda, makana janji Tuhan nandangi Isak, Isak enda harus patuh lalap man Tuhan adi atena kin ndatken pasu-pasu i bas Tuhan nari. Janah siidah pe i jenda uga Isak ia tetap mengandalken Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. Sebagai contoh, sanga Kanaan terjadi kelehen, Tuhan nuruh Isak enda gelahna ula ia ngungsi ku Mesir. Jadi enda ibegiken Isak, e makana, Isak enda tetap ndatken pemasu-masun i bas Dibata nari. Erlajar kita arah kesusahan-kesusahan si harus ilewati Isak i tengah-tengah kegeluhenna. Adi sioge i bas mulai ayat 15, ya. Makana, e maka itutupi kalak Pilisti kerina sumur-sumur si enggo ikali suruh-suruhen Abraham sanga nggeluh denga nai bapana e. Kenca bage nina Abimelek man Isak, "Laweslah kam i jenda nari, enggo ndauh belinen kuasandu asang kuasa kami kerina." Jadi, i bas kesuksesan Isak enda siidah, sabap i bas ayat 12 ndai idatangi Isak taneh, idatna 100 kali lipat. Engkai maka 100 kali lipat datna? Erkiteken ipasu-pasu Tuhan. Janah ayat 13, sangap ia lalap i bas dahinna dungna seh kel ia bayakna. Pemasu-masun Tuhan erbahanca kita nggeluh i bas kesangapen. Jadi kesangapenna enda e me kap ia nggeluh i bas kebayaken. Janah ayat 14, erkiteken lalana biri-birina ras lembuna janah suruh-suruhenna pe nterem, e maka cian ate kalak Pilisti man bana. Kepeken biak cian e nai pe enggo lit, ya. Nai pe I bas kesuksesen Isak enda bayak ia melala asuh-asuhenna, lit kalak rate cian e me ka kalak Pilisti, e maka ola mamang te tadi genduari mon-mon SMS nina, Susah melihat orang senang. Lit ka nge manusia bage. Susah kin akapna natap temanna senang me bage, tapi kami percaya kita si megiken firman Tuhan enda, labo lit si bage. Nah, jadi erlajar kita maka i jenda uga, sanga Isak pe ia bayakna mura ia, enggo mbue ertana, i jenda kalak Pilistin enda rate cian. Cian ate kalak Pilistin man bana, e maka itutupi kalak Pilistin enda kerina sumur-sumur si enggo ikali Abraham. Tapi apakah ketika orang Pilistin ini berusaha menghancurkan Isak enda, hidupnya hancur? Tidak. Sabap engkai? Ayat 17 siidah erkiteken si e berkat me Isak jenari erkemah ia i baluren Gerar. I je me ia lebe ringan, ikalina ka sekali nari kerina sumur si enggo ikali i bas paksa Abraham, si enggo itambusi kalak Pilisti kenca enggo mate Abraham. E makana ibahan Isak gelar sumur e bali ras gelar si enggo ibahan bapana ndube. Ikali suruh-suruhen Isak sada sumur i bas baluren e, jenari jumpa ia sumbul si erburak-burak launa. Jadi, ndai enggo itutupi kalak Pilisti, tapi ikalina ka sumur pe lalap denga erburak-burak launa ngatakenca. Adi manusia nge si berencana guna menghancurken kita, tapi kalau Tuhan pembela kita, Tidak ada yang bisa menghalangi kita. Sekali pe manusia lalap berusaha guna nutup rejekinta, tapi adi Tuhan ngatakenca, lang, pasti lalap ibukaken Tuhan pintu rejeki nandangi kita. Seterusna jenda si oge i bas ayat 19. Ikali suruh-suruhen Isak sada sumur i bas baluren e jenari jumpa ia sumbul si erburak-burak launa, rubati si ermakan kalak Gerar ras si ermakan Isak nina, "Ajang kami kap lau e," e maka sebabna ibahan Isak sumur e perubaten. Lawes ia ku Gerar pe, i je pe rubati ka sabna, Isak enda ja pe ikalina sumur, kerina erburak-burak launa, e maka cian ka ate kalak, me bage. I Pilisti pe ndai bage, i Gerar enda pe bage ka, e maka ikali suruh-suruhen Isak sumur si deban, e ka pe jadi perubaten, erkiteken si e ibahan Isak gelar sumur e permusuhen. Miser ka ia jenari, janah i je ikalina ka sumur si deban, si enda lanai jadi perubaten, em sebabna ibahan Isak gelar sumur e kebebasen. Nina Isak, "Genduari enggo ibere Tuhan kita bebas nggeluh i bas negeri enda," e maka la banci lang senang siakap janah jadi nterem i jenda. Kekelengen ni Tuhan ngatakenca man banta, sebanyak-banyaknya persoalan dan pergumulan kehidupan, sada paksa pasti kita jumpa kedamen. Kita belajar dari kehidupan Isak, piga-piga kali itutup kalak lalap sumur e jadi perubaten. Tapi sada paksa igalina sumur, lanai jadi perubaten, janah lanai pe lit si ngganggusa i bas paksa si e. E maka nina Isak i bas ayat 22b, maka nina, "Genduari enggo ibere Tuhan kita bebas nggeluh i bas negeri enda." E maka ayat 23, itadingken Isak ingan e, lawes ia ku Berseba. I bas berngi e icidahken Tuhan bana man Isak janah nina, "Aku kap Dibata bapandu. Ola mbiar, Aku ras kam, Kupasu-pasu kam, janah Kubereken man bandu kesusuren si nterem." Kesetiaan Isak nandangi Tuhan erbahanca ia ndatken kesusuren si nterem. Moria kekelengen ni Tuhan, Enda ngingetkenca man banta, amin mbue pe mon-mon perbeben si reh i bas manusia si deban nari, si atena mencelakai kita, atena menjatuhkan kita, atena mbeneken kita, tetapi ketika kita hanya fokus dan berpengharapan kepada Tuhan, setia kita nandangi kata Tuhan, kita akan selalu mendapatkan pembelaan. E maka wari enda pe isingetken Tuhan nandangi kita. Maka nina, man banta kerina si megiken kata enda ola mbiar. Dibata ras kita, Dibata masu-masu kita, janah Dibata mereken pasu-pasu si la terukuri kita. Adi i jenda pasu-pasu si mbelin kal si ibereken Tuhan nandangi Isak, e me kap kesusuren si nterem. E maka genduari, pasu-pasu Tuhan e mungkin erbeda-beda nandangi kita. Si sakit kita, erpengarapen kita, ibereken Tuhan pemasu-masunNa guna kita banci ndatken kesehaten. E maka sue ras temata jenda, e me kap Sangap i bas dahin. Adi erlajar kita arah kegeluhen Isak, uga maka banci ia sangap i bas pendahinna, ia e me kap kalak si tutus erkemalangen nandangi Tuhan. Ia tetap erkemalangen nandangi Tuhan, tetap mengandalken Tuhan, janah i bas kesusahen si idalamina pe, i ja piga-piga kali itutup kalak pe sumur i bas inganna tading, Ia tetap mengandalken Tuhan, la ibalasna kejahaten alu kejahaten. Maka kita pe pendahinta bage ka. Mungkin ada rekan kerja kita yang tidak suka dengan kita, ada rekan sekerja kita yang ingin menjatuhkan kita, rekan sekerjanta si la nggit nampati kita. Tapi i jenda isingetken man banta, tetaplah kita erdahin alu tutus, tetaplah erkemalangen man Tuhan, tetaplah mengandalken Tuhan, gelahna banci kita sangap i bas ndahiken dahinta. Dahin e, e me kap pemere Tuhan. E maka dahikenlah dahin e alu tutus, erkiteken pertanggungjawabenta labo man manusia, tapi pertanggungjawabenta nandangi Tuhan. E makana usaha si ibahan Isa i bas ia erdahin dingen pengendesenna nandangi Tuhan, e me kap ia mengandalken Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. Erkiteken ia mengandalken Tuhan, ia sangap i bas ndahiken dahinna. E maka teklah kita i bas pengkawali Tuhan, rulih kita i bas erdahin. Kai pe pendahinta, adi sidahiken e alu tutus, otomatis sidatken ulih si mehulina i bas Dibata nari. I bas kita ndahiken dahinta ula asal-asalan saja, tapi sidahikenlah dahinta alu tutus, alu rendah hati, gelahna banci arah ketutusenta pe sidatken ulih pendahinta, e me kap kesangapen si rehna i bas Dibata nari. Amin.